Makenga tshilwalwe mamwanye yo Hey mamwanya we Matana ngajidi mwaje jalele yo Mwana wetu leka mwaje Mwana wetu leka mwaje Mamweba nyamu ya mwitu Muyaga tula katondo mamwanye yo Hey mamwanya we Matana ngajidi mwaje jalele yo Bidya ulelemba byansuka byena ni bwalwe mamwanye yo Hey mamwanya we Tuyaye mwaka baleja jalele yo Lekalanga njikuimbe Bilo bya mukasayo Bibili bine nabyo Kudidiba libanda Kalolo mukebe shefu wamba kwange tumbo chilumba shefu wamba kwa mulumwa shefu kasonga nyoko ngomwa paka chondo kumunkamba kanyano adinchi mwani mukole madam meme nyimono wabakwanga bwa bule kalenga bwa mu transis bana bonso ba yimone ni mbeza ya mafi bwa kumanye ni mfumo akabukulu ikalani wa mu transis kaji bwa byonso bya hanyime bya mafi Jina ngani? Meme ndi Chikende Redi. Tuele ko kasala ka kwenu. Kwenu ngwei. Merci. Meme ndi wa mu Kasai Central, précisément mon territoire wa Dibaya, secteur wa Tshilu, groupement wa Nkenu. Kwetu batubele kasala ka mu mwakulu wa Tshikete. Kadika leje bwani meme ndi mukwa mwe wa Tshibangu. Tinkene na kansomboli kuri panda mbuji ka vai abavuriri mwite benu mwawo kajikai ka kasala ka kwetu ako. Ah, mone kasala kenu ngenza buka kaba kwa mputu. Bwalo chikwa mputu nchenza no bu chikete. Jina ngani? Jina lyanyi ndi Mbuyi Mose. Mbuyi Mose, jina jiba ja bukale ngani? To jina lyanyi lya bujo nasha lyanyi lya bunsongoloma. Ki lyanyi jina ndi Mbuyi wa dihasa. Kaji jitu ta mukwesha. Jitu lya mumpesi mfamba kalonda. Ah, mfamba kalonda. Tuela kukasala woji wako iyi. Meme ndi wabena mulumba. Mwantita lufulo wabo. Wa muchimbekesi muri mwasa mwena mulumba. Ah, mumpocha kama muri mwasa mwena kalenda. Kimwetu tetu. Ah, meme ndi ntita wabakwa mukenji. Tita wabakwa mukenji musanga. Mwena mwali wa mukasenga. Chimbula mbula wabali bumbula jila bina. Nzala ya kusuma mba mulungu waje. Ntita wakabimba ni kadima mukenji. Wansala mutoka ni mpuwe wa mwele. Walungana walobelu buwe venga. Tita wakumingele benda. Mwena mwali wa mukasenga. Kabimba nzubu wa mutoyi. Twambila ku jebangani. Mema ndi chicha baide. Chicha baide. Chicha iba kutola ko kasala ka kwenu ani? Tudi twela. Ela kwenu ngwei. Kwetu kuba kwa mulumba, memu kwa mulumba wa nyembo, wa munyoli dimiendele munda munda. Boa katenga bali kadi aba kadira manyano. Memu akumyenze ashukuru mutoyi. Kimemeo. Tita ukashaka mingale benda kajabu nikwenda mwena mulumba. Tita kabimba ni kadima mkenyi. Ansala mtoka ni mpoya mwele. Wamlishi bala chunza chunza. Wamlishi bala liga mulungu inji. Nzala ya kusimimba mulungu waje. Tita kabimba ni kadima mkenyi. Bana ba Bena Kongo wayai, bena ntanda balumani bakashi, ebu bwa lumbwenu. Easy Pack, ng'agence wenu wajituminanga na mabuki ku mazuwa a mai. Agence eu udi usangani bwa ku Dallas mu matunga masanga a Amerika mu tshimenga tshia Dallas. Badi banwambuila majitu enu onsu nansha mashini enu babifikisha ku Kinshasa mpuila mambu nansha mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi ku Tshikapa nansha ku Kananga malandi wa nshinga. Bionso ebi mbwa kunupepejela diambuluisha bana benu badi mu Kasai badi ku Kinshasa nansha miaba mishilashilangana mu Kongo wa Mungalata. Easy Pack udi unukuatshila mudimu kumbukila ku Dallas ku matunga masanga a mwana wa muena Amerika. Etshi ki tshikondu tshia bobumua bua bena muntu ba mukala bakamue bua kujula Kasai. Bintu bienu bionso bia kupana bu mudi manga a londapu, biamu bia kudima nabi, mashinyi anyi tudiendelandela ne bikuabu. Badi banuambuila bintu ebi nunku Kakuyi lutatu to, banutuadilabi pankabi, tuamba ne, banutuadilabi lukasa. Bua Etats-Unis, Canada, France, Londres, Paris ne bimenga bikuabu bia mu France, netutuadije mudimu mu ngondu muisambombu ne ngondu wa muanda muteketa. Dilongololayi, bualu tudi tunuenzela mudimu mowela bianza. Bikilayi tatu Kadima Alex ku nomba eyi, kusangisha, umua, kashonyi, 214, kashonyi, 691, kashonyi, tshijengu, 840. Easypack, kumpanyi wenu wa sur. Wa kubenga Easypack, mmuloji wa dilowa. Buetu tuetu bonso, majitu etu badi batuambuilawu anu kudi agence Easypack, kumbukila ku Dallas mu Etats-Unis too ne ku Kinshasa mpuila mambu, mu Mbuji-Mayi wa Balengela, tshikapa tshia Mansamba ne Kananga Malandi wa kujinga. Easypack, agence wetu tuetu bena Kongo. Jina nganyi? Meme ndi Mbambo Kabikisha ka Matadi. Udi wenza mudimu kayi? Meme ndi creuseur. Ah, nkeba kutubanda tua muinshi mua bulabu buanyi bantu bikala basanga mu ditunga. Wewe kuena bua kuenza budimi to? Budimi hanji meme creuseur simunyi ndi creuseur bionso. Ngumbula nsoka ngumbula nyi budimi. Ah, bionso bidi anu bienzeka. Tuela ku kasala ka kwenu, kwenu nkweyi. Ah, mema ndi wa mu province wa Lomami ku Kanaka, territoire wa Ngandanjika, ndi wa bena Nsona. Ah, kwetu badi bakubangila kuinshi bamba nyi wa ku lunkongu lua Nsukula Balenga. Ah, ki kwetu wa ku Tshimbodia kua Kalonji wa Nsenda kudi kuasa bena Mujobo. Mema ndi wabanza kashiba nyi mulamba kabuika. Meme ndi bilongo bia toye kadiamba nseya. Meme muine ki tshintu bungu mukadi ikabambula boya. Muakabambula meme ki katenda kambuila makubu ka ngoyo ngoyo. Ah, ki kwetu. Wodi bakaji ba? Meme ndi nyi mukaji umue. Nkeba kunyi bua kuheta ku mukuabu. Ditunga didi bua kutunguluka bualu ndi famille mukehe bikole. Ah, famille mukehe ha? Ah, mpindieu wodi ne bana banga mpindieu? Ndi ne bana basatu tshianana hanyi nkeba bua kukeba mukuabu bua mbuanyi bavulangane. Ah, udi ne tshia kubadisha? Si tutu travailler anu buanyi to, bikala badia. Bakuabu aba balonga? Badi balonga. Mudi mukaji umue mubi? To, si mubi bualu mulela bana bakese bilomba ngikala nansha ne bana mu periode nansha 15. Mu periode kayi? Undi eu. Periode kayi? Undi me bukole bundi ebu. Bikela ngikala ne bana nansha 15 bualu mona mudi coronavirus mulohoke mba benda bakehela bonso. Tuenda tukeha bena Kongo mbakeha bikole. Ah, pindia bilomba ne ngikala nansha ne bakaji basatu bana nansha 30. Iba ditunga didi bua kudiunda. Ekwe mwa nkuheta muibidi muisatu to bua tshinyi? Ntshitshidi nkeba mushindu wa kubaheta. Ah, mpindieu bo batuhejila kunu midimu ya nansha meme nkosa mashinda. Ah, bampeshe koku mifuku ya bukula ndi bua kuheta bakaji abu bimpe. Bana bebe batu badia misangu inga ku dituku? Badi badia anu mu lutatu, Kristo udi mulohoke ku mumone. Badi badia mu lutatu njila umue ku dituku. Badi balala anyi nzala munyi kabena badia to. Badi kabayi badia bimpe ukeba kutenteka anu bakuabu. Kadi si mbuanyi mvudisha kuoku diminu didi bua kuvula. Ah, bualu baluba si mbakehe bikole mu Kongo emu, mbaka bakehe bikole. Wewe musue kumona mu Kongo emu mbatamba kuelimine baluba nyi bikala ne bakese. Ah, ndiye bilomba nyi kuikala nansha bakaji dikumi kuvudija bana nansha lukama, diba adi bidi bikumbanana. Meme handi bua kusela nansha babidi basatu. Wewe na, wewe na meme kusela nansha ni basatu nyunguele diboko mulu. Udi wambilamu? Bualu hatu tu, tu, tuye kukatanga bamba nyi baluba beyi. Tudi bua kuloka nansha lukama kuenza mvita. Ma udi wenza tshinyi? Ma mukaji anyanyi. Ma musomba no tshianana kini nyi mudimu to. Kayi bua kudima nuenu ku tshisuku tatu ne tshisuku tshinene tshidialabasha kanu nu. Tshisuku mmonyi budimi bua kudima ne bianza ebu bututonda bikole. Bantu badi badima madimi benda bahetaku biakudia mbadi ne tutumba badima benda bihila ngai nyashi ne bianza. Ndiye ukateka mukaji kumusona musona bulebu utaha udila wawa mukaji asi udi ufua ushala bujika. Hakala ba papa betu bavua basela bakaji ba bungi bivua bimpa. Bimpa bia dikema. Kele kale bakaji nansha 3 anyi 4. Nusomba nabo. Bua tshinyi muhaji webe sinyi usomba nabo ne mudi muntu usomba nyi gouvernement wenda. Anu mudi tshilombo dirige amu. Ki munyi mba. Ah, munyi ndirige hanyi. Mbala dienzela entraînement no kumbelu aku. Mutangile mu guvernora ngendi nyetiye mutale mwa budi tshilombo. Eyo twasakidila ndongamu yetu nya kwetu kakushiminyi. Eh, bwebe wambini bikengela usela ku babidi basatu banayi. Bwalu umwa mulela bana bakesi. Tudi bakehe bikola. Mm, we muya, we muswa kumona munemu, utangile bimpe bana ba bakaji mbavula. Bavula bikola. Ba balume mbakehele. Mpindieu udi mumvue ni ndutatu lua bungi. Lutatu lua bungi nambikele kubasela banashi banayi batanu bua bakehela kuhabu bidi bua kukumbanana. Kwenu eku babaselangana kuma kutanga kwenu eku babaselangana kwanza. Franga mita bungi. Balomba ma 400 500 dollar. Ah, kwetu baselangana mushinga na. Batutuila mu dollar yako batoka tetu hetu amu Kongo. Anene bakula chintu achi bikala batoku nashi mu franc balomba kunashi 300 mille franc. Adi badi bibua kuhehela. Bamfumu nudi bateleja bana benu bambinu yikilayi ni baleji ba bana tuikala tusela nansha kuma 300 mille bualu 500 ah, ngwa bungi be mu dollar. Mu dollar kabidi dollar nyakadi 200 mille mumvu 500 nge million de francs. Mumvu ni muntu bua kudima chomba hectare yinga bua kuheta million de francs. Perte. Mu budimi ka muntu makuta to. Mudi makuta kadi bua kuheta nu 500 mille francs. Mumunyi ngweo mukuhakana mu ngondo mukoseka. We mushala mundi ngenda kumakase kutuhema kumona. Bishibina bya jama matuku aa. Ah, bya jama no ba jama kajena jitamba kumweka bikola to. Ah, tutulwana naja nbwanye. Jikale jimweka bwalu mbu banji bwetu bwa jitunga twenda tumbula. Wala banji bwa jitunga twenda bwa kubujimisha to. Tetu bajimije mun jitunga jafu. Nye coronavirus nu nu jila mahenu bishi bwa coronavirus. Coronavirus ah ukamuhita kwetu mungondo wa kumpala nyumuibidi tukavuba musama mukasayemo. Mema nji mumusama mukolole ukolole mumunye tutekanye umvo tinyi mijilu yonsi yitayika. Ah nangu pindieu ukamuhita ukaja nukushina nyi kubato kweropa. Ah kenzela malu kwinaku bwalu tetu katwena nyi malu tudi bantu bakalenga. Ah katwena bwa kuheta ajisama twajisama jikenzela raja nukoka. Twambile gogo tuvutumona hakala haji eh, mamu wangata mwana bakajoela mulu amali baya bakaji mukasha bakalenga wewe ni byenzela bana beba mbimpanyi. Si aji wamba nangu uji wamba bimpa. Nanga nanga wabaluma ki uji kumbana ni bikala bela mulu bamba ni baya bakajana. Kaji wabakaji haji mwele mulu wamba ni mukaja baluma na se uji wenzi ni baka baluma na shitranta. Ibadi ka kwa kashelu mbanza to. Nje wabaluma ya haji mwele mulu wamba ni baya bakajana. Na shenye bakaji sa uji badirije. Pinje wabakaji yenye baluma sa kendo somba to simunyi mwaba bwenda bwa nyangu. Nangu kabika jibela mwana bakaji mulu bamba ni mukaja balumyana to. Bamba ni mukaja mulumyana umwehele. Munu meya umimpa. Ah, kajisiba jiba musanzulile. Munu hajulela mwana bikila kumusanzulile. Kumusala. Byonso abija nibikumbana kaji katuyi tusala weje mwana heba tuje ku mpoto anyi kune kusibu hatuje tusama tu tusoha kansanga. Mwana ni fievre ba munu sha kansanga nya no bwa heta jitalala. Walo ka kwena santra ka kwena wapitala to manga kena kuto. Ah, babanga takansanga kumunuyesha we kumona ni mala banene babika nenda bilenga. Pinje bo batutumina manga yiba tutulekele bintu bya jisala bana. Bena Kongo wayai, bena ntanda baluma ni bakashi, ebu bwa lumbwenu. Easy Pack ng'agence wenu wajituminanga na mabuki ku mazuwa a mai. Agence eu udi usangani bwa ku Dallas mu matunga masanga a Amerika mu tshimenga tshia Dallas. Badi banwambuila majitu enu onsu nansha mashini enu babifikisha ku Kinshasa mpuila mambu nansha mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi ku Tshikapa nansha ku Kananga malandi wa nshinga. Bionso ebi mbwa kunupepejela diambuluisha bana benu badi mu Kasai badi ku Kinshasa nansha miaba mishilashilangana mu Kongo wa Mungalata. Easy Pack udi unukuatshila mudimu kumbukila ku Dallas ku matunga masanga a mwana wa mwena Amerika. Etshi ki tshikondu tshia bobumwa bua bena muntu ba mukala bakamwe bua kujula Kasai. Bintu bienu bionso bia kupana bu mudi manga a londapu biamu bia kudima nabi mashini anyi tudiendelandela ni bikuabu badi banwambuila bintu ebi nunku kakuyi lutatu to banutwadila bipankabi twamba ni banutwadila bilukasa bua États-Unis, Canada, France, Londres, Paris ne bimenga bikuabu bia mu France netutuadija mudimu mu ngondu muisambombu ne ngondu wa muanda muteketa. Dilongololayi bualu tudi tunuenzela mudimu mowela bianza. Bikilayi tatu Kadima Alex ku nomba eyi, kusangisha, umua, kashonyi, 214, kashonyi, 691, kashonyi, tshijengu, 840. Easypack, kumpanyi wenu wa sur wa kubenga Easypack mmuloji wa dilowa. Buetu tuetu bonso, majitu etu badi batuambuila wanu kudi agence Easypack kumbukila ku Dallas mu Etats-Unis too ne ku Kinshasa mpuila mambu mu Mbuji Mayi wa Balengela, tshikapa tshia Mansamba ne Kananga Malandi wa kujinga. Easypack, agence wetu tuetu bena Kongo. Kwetu kujimina to wetu tetu tuki bakalenga tetu kadi ne bukalenga kwetu kujimina kabidi to kwena kwa kujimina to uvu bua kujimina nuturu uvu bakonganyi wejo wahenyi nji wakasaya habu ku kukwela nweku ah babwela musala nashi wabalonyinyi bakase wejo wahenyi wamukasaya habu kusungula nyintranta kuya nabu kubela muchina ibaje kihavu bwa kwetu kujimina tukavu tuvila kwetu ako ah muntu wangata kudi kwabwaku kudi kudi munene ngaji waba kongo ni bwanyi bo ba mona mumunyi lufu lwanyi lulumweka Njumona foto eyo ngwa mfumu Felix Tshilombo Tshisekedi. Felix sinyeya udi mujanguko chao mm. Ki mfumu wetu wa bulaba bujima bwa Kongo nanku tetu bayeta kabidi depute wienyu nguo chinyi mukelanye nsungulaye ku bantu badi kabayi bakakulabu tutumuela mabo tumutaha mayaji kama ah kakuyibilela to pinje lwaku we utwambile bolo mbujadi kibu ah bwa uyenyu mukela nasho munyi musombe munyi ngakutwaji nyima papa mwabe anji nawani mm nanku bo tutwe tubenzela no mudimu bwa kala ba bakalongesha bana babu kweropa benda batunguluka basumba mavila tetwe tushala no kubudimyeko Mapapa adi makutanga. mapapa jinyi turamili sengisa amimpa gwo kwagwela kumakasa mm. Kwata mapapa. Ah, mbakusumbila kudi ba mama afaso mu France kiba bakusumbila mapapa. Okay nzambi wa mujulu anyani benesha we wenze nungu tetu kumanya bukalenga bubwenda buya kumpale Bela twasakidila ba mama ba mama afaso ba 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 soutenir Fachi mu France. Bansumbi ko mapapa Banganyi ba mama afaso. ba mama faso ah basoutenir anu chilombo tetu bumva bantu biyenye mukwa mwakulu monye je ba tutukosolola kongo bito muntu mukwabo kai bwa kuye kutambele bukwabo aluto Twasakidila mama Julie Wangaja, twasakidila ni mama Pauline ngasumbidi mukulumpa mapapa munuvu bamba bwani chola muntu yonso josanga lukenga tutukutumina kantu ikala wendu bahesha balika bayi bamama balika bayi ni makota a mushinga wendu bahesha kokuna kwa bibienza disanga nako ngaesha mukulumpa kadi mukulumpa nyawo sokusele yanu bakaji ba basatu banayi o kimuji kwetu mama Julie Wangaja ibona kwetu ah baluba mbakehe bikola menemene we musoko tangila bo basa nanshu kwenza suivi mu Kongo ni usana baluba mbakehe bikola Iwe musokulela bana ni mukaji umwe bakulenda bana banga mukaji mukwabu si bwakulela bana batano kumona lulelo lukoseka nanshi babidi pinje ulekelani to haji ulekele si ngakwambidi ni bumuji chikondo cha chiji chisekeji mulwanga na bwaji tunge kuikisha jeje mbashibe ya baluba bikola nananga no bansonga le mutu jemo mbashi mina bikola pinje bana baba kaji mbashala sire sampuru sa wa bana baba kaji muwole wa bana baba luma nyinga rant pinje bilomba tusela bana baba kaji nanshi 30 ah kulela bana nanshi sa wo jimbi jimbi bien mema njijimbi jimbi 40 40 ans Kumfunya ngamu mufana kuyi kuchoka chanani chibana bini bigera lukumbaje kumbana nokukala bakashina batano yewulela babiji wowulela umwe yewulela akwamba biji mbyanze bisatu memona kukumbelwa kukumbana kaiwo kulo kubashiye ukufu to kaisi nyinshila no jitunga jijitunguluka Ah, papa, ushila bantu bakuabu mudimu. Kakuena bualu to. Anji mfosi lufu nduile halu kuajiki ditunga didi kabena bua kuteka bu mushina mushina si badi balela ne muana ushala wa guvernema. Ah, pinje bua Kadi mwetu malu ki mankulunguluka to. Ah, bidi bienda biya ndambu ndambu tshibituke banyi bateka nanku bu mushina ulela ne muana ushala enda wa guvernema ulonga kalasa bimpe wenza malu nashuwe mufu ale washadi mu ditunga dienda. Muluba muimpe bua tshinyi? Muluba muimpe bua ludi ni mukenji wa bunzambi. Muluba bua bulaba bujima ki muena Izalele ki udi ni mukenji wa bumvidi mukulu sana muntu ni mukaji a muanabu bana ba muntu babidi bangata mukaji umue nanku ki mudi muetu munemu to mundi musomba muabe nashi me muenze ngondo itanu muabe eu ndi manyinga sana ni mukaji anyi mungindile pinje bikua bisambu sana mundi bahita huo kujika ah ki buimpe buetetu Mumonyi kwetu kubalu beku mukaji muenda kabemba bua kumufuila lusa to. To udi uya kashidi kujika dibaka njifu. Ah pinje nji mona seka mikuabu ya mudi bana ke tshiena bua kubatela to mbajana ba mukongo tetu bana bantu bamuhele udi sana mukaji umua baluma 30 kibaji umfu ngwambile nyi kibaji mwana bakaji bela mulunyi mukaji balumyanawo ah ah bonse basanga. Ah, twasakidila twasakidila tudi munjila twenda tuya kunganda njika mwabe wami tujenyi aha tudi kubaga wakasansa wakalelo ah kikutujeko ah lubilanji lwetu ludi lumbuka kumutu lwilu lufika aba lubikila nyikalelo. Hinahu katutuho moi mamu Antoinette Miandabo utulonda enda kulusaka la Etats-Unis nansha Randy Kent le boss Randy Kent le boss utulonda henda anyi Chibangu wetu mashina mbongo chiba chiba mashina mbongo tulonda enda mu Afrique du Sud. Tatu wetu a wetu akabidi wetu a papa wani meme twaichanganya kabidi eyo twaichanganya zili mwibiji ah bishilelo to lelo tuli bimba mena mena. Pinjo bishi mujimu ni bako mwina bako wetu tujinendeo bishi mujimu mushuhwemu. Eyo mumushuhwemu njimani mujimu udi wenza kabimba kadi meme udi kwambileo ni muteki bwanshi mukatambo kakuyibwalo kampanda bwenza ni kakuyibuli bwenza to nanko meme kidi ni qualification ka mudimu wanyi wa baka wundi ngenza kadi ndi sangana badi bateka kumutu kudi comité bu ba contrôleur balu bantekanshi bangateki pu wani yonso wenza mudimu bambani muntu kampanda kenza mudimu to kadi tulu bali kuenza mudimu wanyi tulu bali kuenza tribalism me bwa mudimu udi wenzeka bu muchibijilo mumushu tutu ni recette wa bon par rapport mumushu tutu ni recette wa bon par rapport wa muvula. Baba kuteka nshimbanganyi banteka anshi kudi Leon Chibamba ni Vincent Fek bobu mba contrôleur kimba mfumbani ba mudimu to ni kabena ni qualité ka kunteka meme anshi to me njilomba kudi bamfumu bani ba mudimu balondolelo bwa lwebu bwa tshidi bantekela anshi ndi dina nchingani meme ndi muntu wa province mwangata mulu ku chefferie bwa meme kuenza mudimu ne ekipe udi bantekela bwa meme kuenza mudimu me mungenzeli wani wa mudimu nkani bidimu kushala ngondu bwa meme kuenza bidimu bisatu ndi mulu ni fami wani ndi tatu wa bana chitema ni bakaji babidi adi uteka muntu anshi kakuyi mukanda kakuyi difutu dienda dimwesha dia mudimu mwempe mwenza to tshiudi ukebele dina kudi muntu awu nchinyi mbafunda mbateka justice tukalumbululu nabwani ani badi barevenir bamani non tshitudi benza kincho tshito bangalusha ku mudimu gouverneur ngavumwambila conseiller wa gouverneur maître Josué Tuvunenda anga kadi bafika mu katanda kani ndi munanga bikole president utudi nenda Felix Antoine Tshilombo Tshisekedi ntumanga te effigie yenda mafoto yenda muteka mupayo tuwani adi bana betu balubikisha basana baka ni de l'autre côté badi basomba mwaba bakuikisha kadi bana betu batu bashala BNFCC adi bamona bintu abi bidi bibafesha kanyinga kabuni kabayi basukusombesha ni ditalale to mwenga ni masa FCC achijenza mudimu mwabeo kadi mfumo wetu waditongo mwamba ni tulekale tribalism kadi tribalism idi mfumo kwe bwa kunteka mema ashi kumbenga ni memchele makwenza mudimu. Twasakidila twasakidila bikengela tukala chintu chimo tuhetanga nayi we walonda nchi dibakwambila hikala matukwe makumbana iwalukila anu ku mudimu bwalu we wakiji udi mpilu wa mudimu eu tudi bakumanya bidimu ni bidimu bionso kola moyi bakaba kwambila matuku adi wenzani kimbanji kungambila matuku to mvumwinjile ni ani mukanda ani badi bampermite meme kuyikwenza mudimu wa chanana par rapport wa basombesha muntu anshi ngani une semaine deux jours kakwene di kakwene mukanda Tshiena mumanye mapangadika abu adi tshinyi to. Tuasakidila. Tulomba kudi bamfumu nutangilayi bualu bua bua muanetu Kapita batu bakubikila Kapita ah, Kapita Bak ah, Bondo Laurent ah, Kapita Bondo Laurent nutangilayi koku bualu buenda bamfumu ba batulonda kulumpa Edouard Mudiandambu nutelejayi bualu buenda ni mukulumpa ni mukulumpa Sylvain Lubamba Maweja Muteba ah, tudi ni voilà tudi ni Jean Maweja Muteba vieux Mao nutangila bualu bua muanetu eu bualu muaba eu mioyo ya bantu muaba mioyo ya bantu tusambuka tusambuka bikengela kuikala ni bikengela kuikala muntu udi mubimanya bikengela kuikala ni bantu babimanya muanetu udi udila mumvuilayi koku ntunuambila ndongamu yanyi kayitu ya kuhenda muntu to bualu tuetu baluba kimpe tukatuhendangana bikengela tuikala tshintu tshimue tuambuluishangana tulombelanganayi Ei wagwele kadombwanda echombo wagwele kadombwanda echombo chombwani liba libanda bwelela mukuimba kwanyi chombwani liba libanda we bwelela mukuimba kwanyi mwatamba kangonda kabwani wabina kasa mwatamba kangonda kabwani wabina kasa kaswa mwakadi maliba chondo wakumungamba kaswa mwakadi maliba chondo wakumungamba mwaba eh. Bilonda mbaye mwana butawa kanyinde bilonda mbaye mwana butawa kanyinda watuji bana ba mwali ni ba mutu wa lubanza watuji bana ba mwali ni ba mutu wa lubanza mwabana eh. Bamwene chela tulala nyintu ya kwetu bamwene chela tulala nyintu ya kwetu tulala nyintu ya kwetu kwa kabengu kuba muto tulala nyintu ya kwetu kwa kabengu kuba mutombo kabula mpuka we chena ndala munembwe bamwani wabalela chena ndala munembwe bamwani wabalela yayakalala muchachacha mwakazali wa malunda yayakalala muchachacha mwakazali wa chachacha mwakazali wa malunda mujibwichi ni mabela mwakazali wa malunda wetu awo jina dianyi Frank Chola Ndi mufuatudi wa kalanda musenga wa bindidimbi mubitachi wa dipoku ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata nangananga mu Kasai ndi muenza tudiomba etu mu tuipatshila etu kuzanjika nyikadilu ya baluba kulwisha bundu bua muakulu wa tshiluba kumanyangana baluba bonsu pa kuikala bamue kuambuluishangana tuetu bonsu lumono lua tudiomba etu ndua kuambuluisha baluba bonsu badi bamuangala kabuloba bujima bua tuikala pamue ne nyikadilu ya kwetu bua kubenga kuhwa moyi kwetu kundela kwetu nkukasai.